Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, husu ba relijioza sira husi komunidade Alma atu fiél nafatin ba sira-nia vokasaun. Iha loron 24 fulan Marsu iha tinan 2004, Putri Alma hahú tama Timor-Leste hodi halo misaun. Prezensa Alma nian iha Timor-Leste hetan aseitasaun no rekoñesimentu husi Dioseze Dili iha loron 14 Outubru 2004. Iha misa aniversáriu misaun Alma iha Timor-Leste, madre timoroan na'in 10 halo mós votus perpétua. Arsebispu Dili husu ba madre sira atu fiél nafatin ba dalan vokasaun ne'ebé sira hili ona. Para o Evanjellu mak primeiru mai ho dehan tiha ona, imi-nia moris, moris kiak. Iha maneira kiak oioin. Ita agradese ba ita-nia Amu Papa foin daudaun hasai de'it ezortasaun apostólika foun kona-ba Delix Te. Ko'alia kona-ba igreja ninia uma-kreda ninia opsaun ba kiak. Liuliu nia toka katak, nia ko'alia kona-ba kongregasaun ida-idak hili atu servisu ba forma espesífiku ida. Ida-ne'e mak hanoin Alma ninian, imi, buat ne'ebé imi hili, imi koko tiha ona durante imi-nia formasaun, i ohin imi hakarak saran, imi hakarak entrega imi-nia an tomak atu kontinua halo servisu ida-ne'e. Liuhusi kongregasaun moris kiak. Kardeál mós husu ba relijioza sira atu nafatin iha obediénsia hodi kumpre misaun komunidade Alma nian. Atu obediente katak hatene obedese ba misaun kongregasaun ninian, misaun uma-kreda ninian. Tan ne'e ita nu'udar komu relijiozu, relijioza, kuandu ita halo votus ba Maromak ne'e primeiru ba uma-kreda, segundu ba iha kongregasaun. Ne'e duni la'ós ita sai tiha madre ka votus perpétua tiha, depois ita halo buat ne'ebé ita-nia hakarak. Ne'ebé buat ne'ebé saida mak Maromak nia hakarak ne'e ita haree ne'ebé. Haree iha saida mak igreja lokál nian tau ita atu halo tuir. Ne'ebé imi timoroan sira, agora imi grupu boot ida, imi mak tenke hatene oinsá atu moris ita-nia rai, moris ita-nia kultura rasik, oinsá mak atu implementa karizma Alma ninian ne'e iha ita-nia rai Timor. Komunidade Putri Alma hala'o misaun iha Timor-Leste liu ona dékada rua hodi serví komunidade no igreja lokál. Ekipa kobertura, GMN.